rakamlar var. Şimdi tutacağınız yerin kirasının cironuzun %10'u kadar olması lazım. 10-12'si civarında olması lazım. 15'in üstüne çıkıyorsa çok tehlikeli. Geçenlerde bir arkadaş geldi, danışmanlık almak istedi. Yaklaşık 60 bin lira kira veriyor. Cironuzunu sorduğumda 110 bin lira cirosu vardı. Yani %60 sadece kiraya veriyor. Şimdi böyle bir yerin başarılı olması mümkün değil. İlk başta hani konuşuyoruz, yerler nereyi tutacaksınız, kiralık yer tutacaksınız şimdi. Mekan var mı? Mekanı. Nereden bileceksiniz ya ben kaç lira ciro yapacağım da onun %10'una denk gelecek diye. Bazı yerler cirosal oran üstünden %10'la, 12 ile 15'e size yer veriyorlar ama bunların sayısı çok az. Çok iyi doğru fizibiliteyi yapmanız lazım. Sevgili Osman abinin dediği gibi fizibiliteyi çok doğru yapmak lazım orada. %10'u geçirmemek lazım. Şimdi food cost dediğimiz gıda maliyeti var. Menünün fiyatlandırmasına geleceğim. Bunun %25-30 olması lazım. %25'in altındaysa ne mutlu, 30'un üstündeyse büyük sorunlar var. Daha sonra bir şey unuttum kirada bu arada, onu da söyleyeyim. Stopaj o onun içine dahil. %20 gibi bir stopaj maliyeti var. Yani siz 10 bin liraya bir yer tuttuğunuzda 2 bin lira stopaj veriyorsunuz. 12 bin liraya geliyor. Devlet baba 2 bin lira sizden alıyor her ay sonunda. Onu mutlaka içine koyun, o %10'un. Daha sonra staff maliyeti dediğimiz personel maliyeti var. Personel maliyetinin de yaklaşık %25-30 olması lazım ama bu %25-30'un içinde de SSK ve diğer vergiler var. Sadece net maaşlardan hesaplamayın. Bir de elektrik tazminatları da hesaplamak lazım. Daha sonra elektrik, su gibi değişken maliyetler var. İşte otopark kirası ödüyorsunuz, çiçekçi geliyor onu ödüyorsunuz, internet sitenizi yapan adamı ödüyorsunuz, cep telefonunuzu ödüyorsunuz. Bunların bir %10-15 gibi olması lazım. Ya zaten ben şu an %75'lere falan geldim. Hepsini topladığınızda her şeyi de iyi yaptım. Bu motorlu kuryeler falan ilk işe ondan söylesek. Zaten kredi kartı, çoğu ödeme kredi kartından, şimdi daha sonra söyleyecektir beyefendi. Çoğu ödemeyi kredi kartından yapıyorsunuz. Kredi kartı sizden %1'le, işte American Express'e %3 alıyor. Yemek sepeti %10 alıyor. Sodexo'lar %7 alıyor. Sizin menüye yazdığınız fiyatın içinde KDV var ama siz o KDV'yi ay sonunda siz bir yemeğe, file minyonu 60 lira diyorsanız onun %8'i KDV. Esasında siz müşteriden 55 lira falan alıyorsunuz onu. Direkt oradan başlıyorsunuz. Yani 60 liradan da hesaplamayın. Ben ilk başta söylediğimi tekrar söyleyeyim. Onun için restoran açarken çok dikkatli olun. Ben açmaya korkuyorum. Bu kadar, yani her tarafında danıştım. İnsanlara akıl veriyorum. Ben restoran açmam. Yani bu konjonktürde Osman abinin dediği gibi insanları da yapmayalım ama ben restoran açmam. Eğer açacaksanız da yani yoğurdu 10 kere değil 100 kere üfleyerek yiyin diyorum. Şimdi söz vermeden teşekkür ediyoruz Bozok'a. Restoranda açtığımızı, menümüzün işlediğini, mutfakla servis arasında problem olmadığını, ekibimizi iyi koruduğumuzu düşündük. Akşamları yatarken başladık hayale. 2. şube. Talep var kardeşim. Ben çok iyi iş yapıyorum. Uçacak burası zaten. Falanca adam da geldi söyledi falan. Hemen Yonca Silmer'e geliyorum. 2. şube açmak isteyen, sizin daha önceki müşterileriniz neyi görüyor 2. şubeyi açıyor? Başarılı oluyor veya başarısız oluyor. Bu konuda siz mimari olarak edindiğiniz izlenimler, birikimler, o tecrübelerimizi de paylaşırsınız. Birçok müşterimle beraber burası iş yapar mı git bak dedikleri oldu. Yani neyine baktınız? bir kere ben mimari olarak baktım. Yani benim ilk baktığım şey mimariydi. Koku sorunu var mı? Çünkü bazı şeyler çözülemez şeyler. Altyapı olarak yeterli mi? Mekan zannettiğiniz gibi görünen müşterinin oturduğu yerin haricinde arka tarafta çok ciddi bir alana ihtiyaç var. Mutfağın tipine göre, yani sizin dediğinize göre, eğer çoğunlukla dondurulmuş ürün satan bir yerse arkada çok ciddi bir soğuk oda kısmı var. Çok ciddi bir mutfak var. Bunları da katarsanız geriye müşteri alanı şu kadar kalıyor. En azından bir müşteriye söyleyebiliyorum. Ona göre fizibilitesinde buranın
yeterli bir para kazanıp kazanmayacağını belirliyor. Şu anda bir müşterimin Ataşehir'de ikinci şubesinin, Taksim'deki bir müşterimin Ataşehir'de ikinci şubesini açıyorum. Bu müşterim söyleyeyim açıkçası Zübeyir Ocakbaşı kebapçıları yazdıkları zaman ilk 10'da çıkar her zaman. Ama şu anda Taksim'in eskisi gibi olmadığını söylüyorlar. Ve Anadolu yakasında Ataşehir'i tercih ettiler. Ve niye orayı tercih ettiklerini de bilmiyorum. Bana göre Kadıköy daha iyi olabilirdi belki. Onların müşteri kitlesine göre. Ama Ataşehir'i tercih ettiler. Çünkü hep bu tip şeyler. Eş dost gel burada bir yer aç. Bak çok güzel burada gençler var. Senin de müşterine uyar. Bu mantıkla bakın. İhtiyaç. Öyle. Biz Sayın Simer'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Tolga'ya geçiyoruz. Tolga, bir şeyi merak etmeye başladık şu an. İstanbul'daki restoranlarda yazılan birinci sıradan en tepeden başlayarak ilk birkaç maddede şikayet neler? Müşteri neden şikayetçi? Bir de tersine dönelim. Müşteri neleri inanılmaz derecede like buluyor? Neleri yazma ihtiyacı hissediyor? Neleri çok beğeniyor? Bu nabzı biz Zomato olarak çok iyi tutuyoruz. Çünkü Zomato üzerinden İstanbul'da ayda 4 milyondan fazla ziyaret alıyoruz. Yani günde 140 binden fazla ziyaretçi gelip Zomato üzerinden restoranların sayfalarına bakıyor, deneyimlerini yazıyor. Biz ayda 20 bin üzerinde yorum alıyoruz. Restoranlarda yaşadıkları yemek deneyimlerini yazan kişilerde. Genelde biliyorsunuz bu yorumlar çok memnun olduğunuz zaman çok az yazarsınız. En ufacık bir şikayetiniz varsa eğer hemen yılların gurmesi olarak kelimelerce, paragraflarca yorum yazarsınız. Ama bizim en çok rastladığımız konu alınan servisin kalitesi, personelin güler yüzü, personelin kokması, yemeklerin kalitesizliği, verilen hizmetteki yaşanan sorunlar. Artık fiyat konusunun konu olmasını biz Zomato olarak engelliyoruz. Çünkü restoranların menülerini %90 oranında 3 ayda bir güncelliyoruz. Yani insanlar artık restoranlara gelmeden menüsüne bakıyor. Yani Fiyatlarını biliyor. Fiyatlarını Neyle biliyor. karşılaşacağıyla ilgili bilgi sahibi. Yani evlilik teklifi yapacağınız bir yemek, yani restoranda bile menüsü olmamasına rağmen insanlar o bütçeye razı olduklarını düşünerek kaç lira hesap geleceğini düşünmeden restorana gidiyorlardı. Artık böyle bir şey kalmadı. Yani bugün siz bu tarz platformlarda hiç gitme şansınız olmayan çok pahalı bir restoranın da menüsüne girip bir tane havuç diliminin 150 lira olduğunu görebilirsiniz. Veya ufak bir lahmacunun 90 lira olduğunu öğrenmeniz için o X restorana gitmenize gerek yok. Bakabilirsiniz. O yüzden fiyat konusu biraz ikinci planda kalıyor ama hizmet kalitesi, personelin kibar davranmaması ki bunu yeni öğrenilen bilgi değil bu. Çok eskiden beri hep konuşulan şey. Ama yine buna rağmen işletmelerde bu konuyu hala çözememiş durumdayız. Oteller ve belli fine dining restoranlar da çok büyük ölçüde bu çözülmüş olmasına rağmen hala hani biz sürekli restoranları ziyaret ettiğimiz için yani ter kokan bir garsonla karşılaşma olasılığınız maalesef çıkıyor yine. Ki dediğim gibi birçok buna çok dikkat eden markalar da var ama hizmet kalitesi ve personelin davranışı en önemli almış olduğumuz negatif yorumlar arasında ki alt başlıklar diyebilirim. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir şeyi merak ediyoruz, tahmin ediyorum. Ya biz restoran açtık, işletiyoruz ama keşke öğrenme maliyeti ödeseydik, hata maliyeti ödemeseydik diyeceğimiz konular oluyor. Evet Osman Selim soruyoruz. İşletmecilik, restoran işletmeciliğinde öğrenme maliyetiyle hata maliyetleri tecrübelerinize göre neler? Hangi öğrenme maliyetlerinin çok ağır sonuçları çıkıyor? Yani bu konuda alınan eğitimden mi bahsediyoruz? Evet. Yani şunu itiraf etmek lazım. Ben Türkiye'de bu konuda yani eğitim konusunda ilk bu konuya girenlerden bir tanesiyim. Şu anda da büyük bir mutfak eğitimi kurumunun içinde yer alıyorum. Maalesef şunu söyleyemiyorum. Bu işin eğitimini alırsan başarılı olursun. Almazsan da
başarısız olursun. Keşke bunu söyleyebilseydim ama söyleyemiyorum. Çünkü böyle. Yani Harvard Business School'da bir garanti vermiyor hayatta. Yani o okul dünyanın en iyi business school'u ama o okula giden başarılı olur diye bir kural var. Yok. Yok. Yani ilkokul mezunu birisi müthiş bir şirket kurabiliyor, müthiş başarılar elde edebiliyor vesaire. Dolayısıyla yani böyle formüller, bir takım peşinden kabul edilen veriler falan konusunda sizi bilgilendirmek istemiyorum. Çünkü maalesef öyle değil. Ama belki şu söylenebilir. Eğer bir konuda eğitim alıyorsanız, tabii ki o kurumun da iyi bir kurum olduğunu varsayarak bir şeylerden haberiniz oluyor. Bir şeylerden haberiniz oluyor. Ama o haberinizin olması sizin mutlaka doğru kararlar almanıza yol açmıyor. Yani haberiniz olmasına rağmen başka bir karar alabiliyorsunuz. Ama yani eğitim tabii ki kötü bir şey değil. Ben zaten eğitim içinde olan birisiyim. Aksine kesinlikle söyleyemem. Bu arada oldukça karamsar bir tablo çizdim şu ana kadar. Biraz moralinizi yükseltmek isterim. Birincisi, Türkiye mutfak profesyonel eğitimi konusunda dünyanın dev ülkelerinden bir tanesi olmakta demiyorum, artık oldu diyorum. Türkiye'de bu konuda profesyonel açık eğitim veren 23 üniversite var. 23 üniversite var. Burada hem 2 senelik hem de 4 senelik eğitim veriliyor. Fransa'da kaç üniversite vardır biliyor musunuz? 0. Peki niye böyledir? Fransızların önem vermediği için değil. Çünkü bizde genellikle işte askerlik vesaire konusunda şey yapıyor. Zaten bana kalırsa profesyonel şef eğitim için 4 yıllık bir üniversite okumaya da gerek yoktur. Ama neticede Türkiye 23 üniversitede işte bir 50-60 civarında özel okulda ki mesela Bursa'da, Adana'da vesaire bile okullar söz konusu. Bayağı yüksek bir kalitede. Dolayısıyla göreceksiniz önümüzdeki 10 yıl içinde dünyanın en azından bu coğrafyasında yani Doğu Akdeniz, Orta Asya, Rusya, Afrika vesaire falan Türk aşçıları çok çok yaygınlaşacak. Olmaya başladı zaten. Dolayısıyla bu konuda Türkiye bir defa yani eğitim anlamında dev adımlar atmaya devam ediyor. Olumlu bir şey. 2. Birisi Türkiye'de marka yaratılmadığından bahsetti. Buna da asla katılmıyorum. Türkiye'de çok değerli markalar yaratılıyor. Yani şu anda mesela all day dining dediğimiz gün boyu kafe ve restoran olarak hizmet veren markalara bakalım. Birkaç marka söyleyeceğim. Kusura bakmasınlar adını anmadıklarım. İşte Kiçletler, Big Chef'ler ve daha sayılamayacak kadar bu konuda fark gösteren marka. Bunu herhangi bir bu şirketleri herhangi bir dünya metropolüne ışınlamak mümkün olsaydı orada da başarılı olurlardı. Yani dolayısıyla Türkiye'nin marka üretmediği doğru değil, tam tersi. Göreceksiniz, simitçisinden esnaf lokantasına kadar Türk mutfağı sadece dönerle temsil edilen bir mutfak olmaktan süratle çıkmakta. Göreceksiniz, dünyanın en fazla uygulamasının yaygınlaştığı, en fazla bilinen mutfaklardan bir tanesi olacak. Zaten oldu bile. Bakın size bir şey söyleyeyim. Döner örneği vereceğim ama bir uluslararası konferansa katıldım. Ve bizim orada Türk olduğumuzu bilmiyorlardı. Burger King'in Almanya Genel Müdürü bir Fransızdı. O konuşuyordu. Dedi ki, ya bizi kültür emperyalizminden suçluyorlar. Biz milli mutfakları öldürüyormuş. Biliyor musunuz dedi, Almanya'da kaç Burger King artı McDonald's var? O tarihte. 1200 dedi. Peki, döner satan kaç Imbiss var Almanya'da biliyor musunuz dedi. Bizim tespitimize göre 8000 dedi. Yani dolayısıyla Türk mutfağını küçümsememek lazım. Türk mutfağı hem geleceği olan hem de şu anda bile dünyada fevkalade yaygınlık kazanan bir mutfaktır. Önümüzdeki yıllarda da göreceksiniz tek ürünle temsil etme dönemi bitiyor. İşte New York'ta şu anda sayısını unuttum ama herhalde ona yakın simitçi var. İşte esnaf lokantanın çok büyük bir geleceği var. Çünkü detayına girmek istemiyorum. Bu esnaf lokantadaki tencere yemeği dediğimiz yemekler bugünün sağlık anlayışına fevkalade uyumlu. Zeytinyağlı bir kategorimiz var. Dünyada ben hiçbir mutfakta bu kadar çok vejetaryen yemek bilmiyorum. Bizde dışarıda yapılan yani yemekten ayrı olarak yapılan krema ve tereyağı ile yani inşa edilen sos